Testing, test, test. Test, test, test. Test. Testing, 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 test. Sia chok testini ach ei mettoch. Iei met ngang ua sotuni iei. Ika pwe ke fiti ei won Pwipwi Souneng Radio, ach na YouTube channel. Iwe nge kich iei sia nom won, kich mi live won Facebook. Iwe sia pwan live won YouTube. We're still using OBS. That's the name of the software. We just find out today easy, easy way. Ach ifa we, ach sipwe live. Ai multi streaming, Facebook, YouTube. Iwe pretty soon sipwe pwan wata won TikTok. Pretty soon sipwe pwan wata won TikTok. So everybody's getting the same thing. It's not different. I think I'm liking what OBS is able to do. Ai nuku mi fokkun och. Anyways, give me a thumbs up, send me a message, ika ke fiti ei won, ika en mi kapini ei won YouTube, ika pwe ke fiti ei won YouTube, if you're listening to me from YouTube and if you can hear me, give me a thumbs up or say something. Ika ke nom won Facebook, ika ke kuna ei won Facebook iei, please do the same thing. Pwan ngeni ei write on ika ewe sokkun drop a comment, ereni ei, oh, mei pung pwipwi, ngang mi tongeni, ika ngang mi rongorong ngonuk. Your feedback a men auchea ngeniei fan iten an epwe kan achuonai ach angang fan itom pwan fan iten ach Samon ren ach kaeo ekkei mettoch mi auchea ngeni ach ministry ika ach angang, pwe epwe fakkun murinnono pwan mwittir ach angang fengen. All right. Thank you so much. Kinisou chapur ngonuk. God bless you and God be with you. As always, Pwipwi Souneng Radio, signing out.